Björgunarsveitir hafa staðið í ströngu við að sinna útköllum í dag vegna krappar lægðar. Veðri var sínu verst í Vestmannaeyjum. Mikill meirihluti kjósenda vill auka fjárveitinga til heilbrigðisþjónustu samkvæmt nýrri könnun. Kjósendur Samfylkingar og Sósíalistaflokksins eru því hlynntastir að hið opinbera sjá rekstur þjónustunnar. Rússnesk stjórnvöld stóð á bak við morðið á KGB-foringjanum Alexander Litvinenko fyrir 15 árum. Mannréttindadómstóll Evrópu kvað upp úr það í dag. Komið sæl, við erum fyrir á ferðinni en vanalega með stuttan fréttatíma vegna leiks Íslands og Hollands í undankeppni HM kvenna í fótbolta sem á að hefjast klukkan 18:45 en illviðri hefur verið víða á landinu í dag og appelsínugul veðurviðvörun verið í gildi á höfuðborgarsvæðinu í fyrsta skipti í ár. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, leikurinn sem á að vera á Laugardalsvelli núna eftir 45 mínútur, verður hann? Ja KSÍ hefur setið stöðufundi núna síðdegis en veðrið svona mestu gengið yfir hér á höfuðborgarsvæðinu og því alla líkur að því að leikurinn fari fram þó að sú ákvörðun sé endanlega síðan í höndum dómarans og síðan var reyndar rámarslaust í Laugardalnum núna á 7. tímanum en það á heldur ekki hafa áhrif á leikinn. Ja það eins og var ennþá í gildi appelsínugul veður við verum á Suðurlandi, á Suðausturlandi, á Austfjörðum og á Miðhálendinu og gul veður við verum á Norðurlandi eystra. Og útköllin hjá slysavarnafélaginu Landsbjörgu hafa verið ófá þó að veðrið hafi gengið yfir svona tiltölulega stórslysa laust. Veðrið var sínu vest í Vestmannaeyjum þar sem var bálkvast og aftaka veður. Meðal vindur mældist 42 metrar á sekundu og 57 í kviðum skömmu eftir hádegi. Þakplötur hafa fókið að fiskvinnslu í bænum og björgunarsveitamenn og hafnarstarfsmenn börðust við að halda gamla Herjólfi við bryggju. Á Norðurlandi myndi veturinn á sig því skömmu fyrir hádegi fór að snjóa töluvert, meðal annars á Akureyri þar sem var alhvít jörðum hádegi. Þá hafði veðrið áhrif á færð á fjallvegum. Vegagerðin lokaði þjóðvegi 1 Öxnadalsheiði og Fljótsheiði á 12. tímanum. Ökumenn sem enn eru á sumardekkjum lentu í vandræðum. Heiðarnar voru þó opnar fljótlega eftir að búið var að hreinsa veginn. Elstu verkefni björgunarsveita í dag voru á Suðurlandi, svona á svæðinu frá Öræfum og Árnessýslu. Það var mjög mikið fok á lausamunum, trampolínum eins og við þekkjum og það var eitthvað það að húsbílar hafi fokið út af vegi og stór ferðahýsi fokið til. Það langt síðan að maður hefur séð útköllin hrannast inn, tugi útkallar hrannast inn á 90 mínútum. Vesturland slapp ekki undan veðrinu frekar en aðrir landshlutar. Þar varð veður sérstaklega slæmt á Snæfellsnesi, þar sem var óveður á flestum leiðum og Fróðárheiði var lokað upp úr hádegi. Hér á Vestfjörðum skilaði slæma veðrið sér einna helst í spildri færð. Dynjandi segði varð ófær og Klettshálsi náði kviður allt upp í 54 metra á sekundu. Svo fór að endingu að Klettshálsi var lokað seinnipartinn. Rafmagnstruflana gætti einnig á sunnanverðum Vestfjörðum í morgun þegar að Vesturlína sló út. Í fyrsta sinn í rúmt ár var appelsínugul viðvörun á höfuðborgarsvæðinu og nokkra tilkynningar voru fok á lausamunum. Og við Grettisgötu brotnaði tré. Fáir voru á ferli við Hallgrímskirkju um miðjan dag en þó einhverjir og vindurinn hafði látið tvo breska ferðamenn finna fyrir sér. Yeah, we came out of the church. Like a gust of wind hit us like this. So we held on to that barrier, the bar there. And another gust of wind just took my glasses off and blew them away. We can't find them. When we were walking there and trying to locate the eyeglass, you cannot really stand. It will push you away. First time in Iceland? Yes. Yes, yes. First time in Iceland. Did you expect this? No. You knew it was going to rain, but you didn't expect it to be quite this windy. We never really thought that you have a very, what you call this, strong wind. Og hér hjá okkur Theodór Freyr veðurfræðingur. Já, veðrið að mestu gengið niður allt land? Nei, það nú ekki gengið niður allt land og við rauninni hefur það verið kannski í hámarki núna á Austurlandi síðustu 2 klukkustundir. Auðvitað búið að ganga mikið niður hér vestanlands en hlutinni gerast alltaf hægt síðan næstu klukkutíma og það rauninni ekki fyrir en að liðið á nóttina sem að öllum svona viðvörunum sleppir. Þetta talsvert dýpri lagið en spáð hafi verið?
Já, hún var vel djúp og kröpp og kannski eilítið dýbri á heldurum spár höfðu gert ráð fyrir í upphæði. Þetta það sem koma skal á næstu vikum? Já, það virðist allan að vera á næstu dögum að þá muni lægðir gerir sig heima komna hér. Við fáum inn á 50. Hún verður reynda bara mjög máttana með það sem að gekk á hér í dag en svo verður spennandi að sjá verunni hvað gerist þá á laugardaginn þegar ansi margt er undir getur við sagt. Nákvæmlega takk fyrir þetta, Theodór, og við skulum segja gott hérna frá Veðurstofuhæðinni. Já, kæra þakki fyrir það og við ætlum í pólitíkina. 8 af hverjum 10 kjósundum vilja að meira fé verði varið til heilbrigðisþjónustu en nú gert. Meiri hluti vill að hið opinbera sjá rekstur þjónustunnar en mikill munur á afstöðu eftir stuðningi við stjórnmálaflokka. Kjósendur allra flokka eru sammála að heilbrigðismál verði brýnustu verkefni næsta kjörtímabils, samkvæmt könnun félagsvísindastofnunar sem fréttastofa greindi frá í gær. Þáttakendur eru verið spurði frekar út í afstöðu sína til heilbrigðismála og þar kemur fram að 80% að spurðra vilja að fjárveitingar til málaflokksins verði auknar. 80% vilja óbreyttar fjárveitingar og 2% minni. 65% vilja að heilbrigðisþjónustan eigi fyrst og fremst að vera rekin af hinu opinbera. 34% jafnt af einkaaðilum og hinu opinbera og 2% fyrst og fremst af einkaaðilum. Ef afstaða skoðuð eftir stjórnmálaflokkum kemur ljós að afstaða til rekstraforms afar ólík eftir því hvaða stjórnmálaflokk fólk hyggst kjósa. Mestan stuðning fyrir opinberum rekstri heilbrigðisþjónustum að finna meðal kjósenda Samfylkingar, Sósíalistaflokks og VG. Kjósendur Pírata og Viðreisnar eru einnig hlyntari opinberu rekstraformi. Kjósendur Sjálfstæðisflokks eru síst hlyntir opinberum rekstri. En 35% þeirra vilja að hið opinbera reki heilbrigðisþjónustu. Skiptari skoðanir eru meðal kjósenda Miðflokks, Framsóknarflokks og Flokks fólksins. Frjálslyndi flokkurinn í Kanada, flokkur Justin Trudeau's forsætisráðherra, sigraði í þingkosningunum þar í landi í gær. Trudeau boðaði nokkuð óvænt til kosningana í ágúst. Vonir hans stóðu til þess að auka fylgi í flokksins þar sem að minnihlutastjórn hans hafði gengið heldur illa að koma málum í gegnum þingið. Frjálslyndi flokkurinn tryði sér 158 sæti og vantar því enn nokkuð upp á þau 170 sæti sem þarf til þess að hafa hreinan meiri hluta á þinginu. Trudeau kvaðst þó ánægður með niðurstöðuna. Let us not forget the past and the dark days we have come through together, but let us still more look to the future and all that is still to come and all that we have still to build together. Let us feel the warmth of a new dawn and above all, let us seize the promise of a brand new day. Merci, mes amis. Thank you, my friends. Merci, tout le monde. Rússar báru ábyrgð á dauða Alexanders Litvinenkos fyrrverandi herforingja hjá KGB. Mannréttindadómstóll Evrópu kvað upp úrskurð þess efnis í dag. Litvinenko lést í Lundúnum árið 2006 eftir að tveir menn laumuðu geislavirku efni í te sem hann drakk. Á dánarbeði sakaði Litvinenko Vladimir Putin að standa fyrir eitruninni. Dómstóllinn tók undir að rússar bæri ábyrgð. Þá tilkynnti breska lögreglan í morgun að þriðji maðurinn yrði ákærðu fyrir að eitra fyrir njósnaranum Sergei Skripal og dóttur hans í Salisbury á Englandi árið 2018 að undirlagi rússneskra stjórnvalda. Feðginin héldu naumlega lífi. Rússnesk yfirvöld neituð í dag sem fyrr að eiga þátt í þessum tveimur tilræðum. Og þá skulum við aðeins heyra aftur í Theodór Frey Hervarssyni veðurhorfurnar. Já, komið sæl. Illviðri víða land í dag og hér vestanlands var veðrið í hámarki klukkan 2-3 eftir hádegi. En er í hámarki svona það bil á þessara stundu fyrir austan og við sjáum að vindur hann gengur nú tiltölulega hægt niður hér í staðan klukkan 9 í kvöld. Þá er ennþá strekkingsvindur hér austanlands og ennþá viðvaranir í gildi landið austanvert þá ímið gular eða appisinugular. En þess að við varum farin og smá saman að tína tölunni þegar líður á nóttun og við sjáum hér stöðunni fyrramáli, þá er orðið mjög rólar yfir þessu korti og þá þenn sé vestan strekkingu hér með suðuströndinu og jafnvel á norðaustur hornunu. En hann heldur áfram síðan að lægja þegar líður á morgundaginn. Og eins og sjáum hér þá stöðuna síðdegis á morgun ágætis veður svona víðast hvar á landinu, einhverja skúralega hér sunnatilu landinu og jafnvel líka út við norðaustrundina. Meira að loknu 10 fréttum.
Þessi fréttatími verður ekki lengri. HM stofan tekur við með upphitun fyrir leik Íslands og Hollands. Við verðum með lengri sjónvarpsfréttatíma klukkan 10 í kvöld og sama tíma verða sagðar útvarpsfréttir. Sæl að sinni.